Apni khan la comments te ma muijon te ki dawai bonaise, ki laga bimar ase na, aro etu dawai tu ki ki pra bonai ase, eneka apni khan la comments te eneka aha pra ami moi la ma ke personal hudi kena. Hello guys, here finally here I am once again in this very place. Aji moi la ma logot ase, etu moi la ma ase, aro moi la ma muijon fasting, prayer and fasting loi kena eta khorai ase church pra. Etu sabi toh bag bi eneka ase. To muijon eneka apni khan ke ekta duita kotha kobole mon jabo eneka ase, aro apni khan la comments te ma muijon te ki dawai bonaise, ki laga bimar ase na, aro etu dawai tu ki ki pra bonai ase, eneka apni khan la comments te eneka aha pra ami moi la ma ke personal hudi kena ki pra bonaise aro kineka hoa pra bhal hoise, eneka khan bhal pra tai ke hudibo. To tai pra to olop Nagamese aro ki ki hoile bi olop barriers ase kotha khan, etu karne moikhan la busti la kotha pra hudibo moi la ma ke. To etu pra moi pra translate kuri dibo, apni khan video skip nukuri sai thakibi. To apni khan eneka sai thaka ni bishi khushi paise. Thank you, thank you so much. To moi la ma ke etia hudibole mon ja to apni khan pra hui hunibi. Apni dawai ki khan bona time te ki ki loi na, aro ki ki kure, etu khan hudibole ase. To apni khan huni thakibi. To moi pra Nagamese pra translate kuri dibo, apni khan video skip nukuri na huni thakibi de. Anyu nanga dawai lingman de hang hang yawai bu na. Like dawai linglak ching na hang hang yak khong mo mung chi wai bu na. Atong ja je. Dawai yo kong gum ka dong ni ma. Hinyak, hinyak ka dong mi ni bi hinyak ka dawai yo kong gum. Hisu je gum na. Hisu je gum hing yang, hinyak yang, yang ra. Ak yang ra. Hisu bi hi bang ma. Dawai nok ta da ta ya ha ying ngo bu. Ha yang boi. Ka wang em. Jima da ya yang boi. Jim gu jang ngai. Nang ha hinyak ka nang ha chak da ha ha lak. Ha hinyak ka ha chak da ha ha lak. Ha hinyak ka ha chak da ha ha lak se. Ngai bu ka ye chi ha ka. Ka wang i bu nga ngai si sa nyang ma chak mai. Sang bu mai ha ka. Chi ka da. Oh. Ei, ita ma pra ki koise, apni khan pura huni ase. To moi pra Nagamese pra translate kuri dibo. To ma pra kowa to dunia te ki chis hoile bi na, pata sata khan hoile bi, etu to God pra dia la gift ase na. Pata sata khan bi pura dawai ase. To tai pra prarthana kurai bishi dangor kotha ase na. To prarthana kurile to bhal hoi. Etu to tai pra para nohoi aro tai pra kuri dia nohoi, hoile bi Isor laga morom pra eneka bonai dia la ase koise. To tai pra kobole mon ja to dunia ke thaka la pata, etu khan to tai la sapna ke dekhai. Etu dawai karne to etu bhal ase, etu biya ase koi kena sapna ke dekha karne etu sapna laga loi kena etu manu ke etu bonai dile etu pra heal hoi koi kena tai pra eman bhal pra koi dise. Aro moi la ma ke eta question hudibole mon ja to ekta duita question hudi dibo. Apni khan ke first kobo, tai ke hudibole mon ja to moi etia dawai karne to ki ki loi, ki la pata loi, aro nohoile to ki la ghas khan loi na, etu khan first hudi dibo. Apni khan ke video ke picture kurina bi dekhai dibo de. To ab tai ke ena hudibo. Anyu igama hang hang, hang hang chak ta hang hang boi wai bu na. Ema nanga jaundice ta boi wai jang na. Jaundice ta boi ke ma hang hang ya wai bu boi nya. Jaundice ta boi nya. Hun. Ake yang ara. Pu, autum so. Autum. Atang i pui lak. Kai de ha ng ya au hang se inang. Oh, au hang. Atang ha lak. Eno su de ha ng ya ka dong hing ta nang kara. Atang jing lak. Ki yang a de hang chia pui ka wang nang hau ling a de ha ka ha tam chau sau nyak tu. Ha pa ling a de ha ka ha tam chau che. Che de ya ha ma ki kara. I bu jing chi hai ha che ka ma mai. Ha ha che ka ma mai. Che ka wang i ba hai o. Cho lai buk ma. Oh. Bishi khushi paise. Anyu nong mai mong mai ki. Ma pra kowa to ita. Tai ke to spirit pra lead kuri na. Spirit pra ki koi, etu khan sob tai eneka follow kuri, tai eneka koi ase. Spirit pra ki kobo tai etu follow kuri kena. Jaundice tholabole karne to chunna. Chunna first lobo lage. Aru chunna logor te etu mango laga etu chamra, etu lobo lage. Etu logor te aro pet ke bekhabole to moi apni khan ke eta picturize kuri dibo, ghas khan etu nisna, etu ghas aru etu pata nisna etu khan dikhise. Etu khan pata lobo lagi koi kena eneka koi ase. Tai pra kobole mon ja bi, tai pra para la chis khan bi eku nohoi de. Tai para ena koi ase. To Isor la morom para, atma para eneka kam kuri kena tai eneka manu khan ke eneka kuri dia ke heal hua laga ase koi kena tai eman bhal para koise. To ma ke ekta question aro hudibo. To apni nisna kam kura manu ke heal hoi na nohoi na? Etu khan hudibo de. Ema aniu nang da nang ga ling blan na. Nang ga ling blan tui. Mi ya nang da wa ya tui sok nang mai ling nang jang ai. Elo elo autum so hong ya de ho nong ya de ling nang jang ai. Ling ma atala na mai ya. I mai da. Oh. To ma ko hutu le mun jaro itu ase to mai nang halan da mai ja je ko nyang ma. Chim chim ning ja mo ja chi ta ja. Ema ne chi ling bengi ya de sostan. Chi ling bengi ya de ling a dui himai se cha ka sang ba jen chilang lang do cha pai, chilang lang do chitang lang do pai pai nang. Akiang a de chi ya ka wang i pu a lau manang ki i nang ki. Yang manang ki i nang ki. A ching e si cha pe ka kang ai si cha ma pai bala na si lau ha ka su yo ba de iman ha ka pi bang. Iman ma ha ka mai bang. Iman ha ka pai nang ki. Ma para koa bi ekdam bhal para hunne pabo apni khan, to moi aro Nagamese ke translate kuri dibo. Kiman manu ma la acting sai kena, like, kiman manu tu nohoi, hoile bi bishi bhag manu, like, chuna khan para lagai kena ena bimar simar thola bole bishi try kuri. Hoile bi bimar bhal nohoi. Tene tai khan eneka koina respond eneka ahai ase. To ita koa nisna tai para ma para koa tai la gift to Isor para dia ase. Tai la sapna ke ki dikhi tai etu kam kuri. To hosa ke bi eneka heal kuri koina tai eneka koi ase. To ita koa nisna tai para chehra ke ki ki kuti suti olai kena pimples khan to nohoi hoile bi, like, example, spirit sickness khan na. Hoi, hoi. Biya hoa khan na, spirit sickness khan kobi. Etu khan bimar hoile to tai eneka sas marile to bhal hoi jai. Aro tai hat pra eneka thurile to, tai pratna kurile to bhal hoi jai. Etu to tai pra nohoi hoile bi God laga grace pra bhal hoa ase koi kena tai eneka koi ase. Satan hai hoi bola. Satan logot te log pa khan koina tai eneka koi ase. To video yate end kuribo. Moi la ma moi jun bi eneka church pa eneka khora ase. To ghor bahar te ase. To ma apni khan la comments te eneka aha pra moi bi apni khan logot te ekta duita video eneka dekhai dibo koi kena ma laga message, ma pra koa la kotha khan apni khan ke eneka koi dibo koi kena koi ase. To pata khan to apni khan dikhi na pabo, dikhi na ase. To apni khan ke etu koi ase. To etu to khushi khushi bhal hoa nohoi, hoile bi gift ekta ase. Apni khan ke bi gift pabo pare. Etu to gift to bhal pra use kuribole try kuribo. To moi la ma bi tai la gift ena use kuri ase. Moi la ma moi jun kiman ta kam kurile bi ekdam free pra kuri ase. To bishi honest. Etu to ekdam free, 1 toka bi naloi. Enekai free te kuri ase. To apni khan bi madad kuri dibi, help kuri dibi, share kuri dibi, moi jun la channel te bi grow kuri dibi koi kena first of all etu janai di ase. Thank you, thank you so much. Moi la channel te sai thaka ni. Kali usung karne bi etu moi la ma ase de, moi la ma ase etu. Sai thakile moi la ma ase de.